Qujanaq. Ja. Paamiut timersortarfianni tikilluaritsi, massakkut unammineq ingerlanneqartoq tassaavoq ATA Tasiilamiit taavalu aamma Nattoralik Paamiuniit, unammineq aallartereerpoq. Ja. Sulilu isertitsisoqarani. Tassa aatsaannguummat aamma Nattoralik periarfissaqangajavippoq. Saassussinerit aallaqqaataata nalaanni. Massakkullu ATA arsamik periarfissarsiorpoq. Arsaaffiup målimi eqqaani. Ja, Paamiut timersortarfia nippassimaarfigisarsuuvoq. Illersuisut nunaqqataasut nippassimaarput. ATA periarfissangaatsiamik periarfissarsigaluartut. Ja, Paamiut timersortarfia isiginnaartunut ulikkaarpoq. Inuit suli isaapput isiginnaariat isernermi akeqannginnami. Unammineq pissanganarpoq. Qanoq inerneqarumaarnera. ATA. ATA periarfissarsingajaavippoq katakkamiuk massakkut Nattoralik suut. Uu, tassa massakkut aajuna nummer 42. Naamik aakanna Nattoralimmi. Nummer 10. ATA-mi nummer 10. Mutti Poulsen. Hans Gabrielsen Nattoralimminngaanneersoq. Sakkortuumik pineqarmat. Nattoralik frisparkertussanngorpoq. Tassanilu frisparkimik isimmitsisussooq Kuluk Hermansen. Qanormigooq. Tassa Nick Olisenimut tunniussaa iserteriarneqartoq ATA-minngaanniit asserneqarmat teqeqquaninngaanniit isimmitsissapput Nattoralik. Ja. Minut marlungajaat ingerlaneranni ATA marloraarluni frisparkertitsivoq tassa. Nattoralik marloriarluni frisparkereernikuuvoq. Maannakkumut ATA sukkasuumik saassussaqattaarpoq. Siumut sakkortuumik tunniuttaqattaarpaa maannakkumut. Aamma arlallit periarfissarsereeraluarput. Nattoralik malugisinnaasarpoq napattorlugu eqqissisimanerusumik massakkut arsariaaseqarniarput. Nattoralik indspark. Nattoralik periarfissarsiorpoq, isertitseriarpoq. Uu, alaavik. Peter Kleist. Møller. Ingerlaannarlugu måleriaraluarpoq kisianni måli unerliit. Mukortaa isersimavoq. Nattoralik. Tuneraaput. Nattoralik periarfissarsiorpoq massakkut. ATA sassasilluni, assersuisoq. Assersuivoq. Aarimmi Nattoralik aajukua. Paatsuungalaartarnerit akisulaartarami aamma. Arsartartut kikkut tamarmik nalugunanngilaat paatsuungalaartarneq. Out. Målmand ajuinngitsumik tunniukkaluarpaa Mukumut. Tassa unitsinngitsooramiuk. Aamma nakkutigineqarluarami. Ja. Qarsuaraminngaanniit. Aatsaat angerujussuanngillat. Ja. Sukkarpaseqaat kisianni aamma. Tassa taamaappoq. Ja. Tassa aamma arsarnermi K-33 unamminerminni assut arsaleriallaqqipput. Nattoralik, målmandip torrallalluinnarlugu annaapaa. Suli aninngitsoq aamma siumut isimmillugu taanna. Målmandi assut sukkavoq. Periataarpoq. Annertoorujussuarmik. Aa, nami! Alaavik, målmandi. Målmand. Angisoorujussuugami imaaliallaannaq arsaq. Annaassinnaamiuk qanorluunniittoq. Nissuminik attulaalaarlugu arsaq isertinngitsuulaarpaat Nattoralimmiit massakkut teqeqquaninngaanniit ilummut. Nattoralik isertitseriassu. Aa, qeqqanoorinneriarpoq. Henning Olsen Muku kingusinnaalaartoorluni. Ja. Toqqaannaq akeqqanik isimmitsooqaa. Kanaavatigut. Frispark. ATA-mut. Frispark siulleq. ATA. Maanna pissarsiarivaa. Siuvungaatsiaq. Massakkut Nattoralik siumut aallarpoq saassussilluni. ATA-miut assersuilluartorujussuupput, forsvarerluartorujussuupput. Nattoralimmiit arsaq ingerlatsiniartut assersorluarpaat. Ja. Forsvarerluarpoq maannakkut. ATA. Ja. Nakkutiginnilluarput måleriartissanullu atuaalluarlutik. Hjørne. Nattoralli ilummut isimmitsissaaq. Aappi massakkut ATA. Arsamik ingerlatsiniarpoq siumut. Tunioraarput. Arsaartipput. Nattoralik. Qallunaartaata. Martin Nexø assersuilluarneratigut. Aamma. Sukasumik saassussineq piviusunngortippaa. Nattoralik utipallattarami aamma maannakkut aallartinnerminngaanniit forsvarerluarput. Ja. Maannamut. Periarfissarsinnaatsiaraluarpoq. Kingusinnaalaarluni aamma. Nick Olsen. Kuluk Hermansen. Hermansen. Nick, ai. Aamma forsvarerluarput ATA-mi. Ja, aamma Nickip arsaq isimminnerlukkamiuk anisiinnarlugu. Aamma Nick inuusuttuarannguuvoq. Ja. Isima aamma Nattoralimmik isumalluarnartorujorujussuuvoq siunissamut. Nattoralimmik arsaarsiarunarpoq. Ja. Timersortarfik inoqartorujussuugami kissaleqaaq. Ja. Nattoralik hjørne. Aana, aana, tassa. Alaavik. Alaavik målmandiat. Målmandi. Aallartilluarpoq. Ilumut malunnarpoq. Ja. Målmandillu aamma tillullugu anisippaa. Aamma kisianni aamma Aamma aallartilluarpoq. Tassa arsartut målmandigissaarpasipput. Atia indspark. Målmandi siuarsimavoq. Aarimmi Alaavik. Målmandi kukkuluttuallakkut avalaqqanermini. Nuttual periarfissuissaartissinnaavaa. Mianersorporlu. Oj. Frispark. Taamaapasikkami. Ja, aamma. Ja. Ima ajaatigigamiuk. Angalasingaatsiarlugu. Ilannguaq A. Jensen. Aajuna, uani. Arsaq pinagu. Ja. Inuttaa pigamiuk. Kigaallatsinneq tassani takusinnaavoq. Nutserali, pingajussaat frisparkerput. 5 minut ingerlareertarlu. Ja. 5,5 minut ingerlareersullu. Kuluk Hermansen. Oj. Oj. Nattorali stolpi. Tunniussaa kusanaruttortoq uterteqqissimasuuguniuk Kulummut. Aamma tassa måleriartariaannaagaluarpoq aana. Ja. Iluatsingajavippaa. Ja. Stolpi. Stolperami. Nattorali målinut, ATA målianut assut qaninngooqattaarpoq. Ja. Aallarteqqaarpiarnermi ATA saasissinerigaluarami, maannakkut Nattorali arsaannik tigeqqavaa. Ja. Apeqqutaaginnalerpoq. Ja. Qaqugu målertoqassanersoq. Ja. Nattorali periarfissarsiorpoq. Torral. Sangajaippa. Tunniussani. ATA-miullu arsaq tigummivaat. Nattoralimi anisimmassuk ATA ilummut isimmitsissaaq. ATA periarfissarsiorpoq. Aamma suli. Uu! Alaavik. Torrallangajalluinnaqqissaarpaa, ila? Ja. Målmandi assut arsarluarniannguatsiarput. Ja. Oj. Misileraapput. Piallakkanik arlaat isertitseriaannaapput. Taamaappoq. ATA periarfissarsiorpoq. Aa, tassa, Mukullu Henning Olsen. Angumeeqqarlugu anisippaa. Ja. Ja. Arsaq naligiittorujussuupput maannakkut 6,5 minut ingerlareerneranni. Ja. Suli sorliit ilimanarnersut naliorput. Suli isertitsisoqanngilaq. Suli aamma arsaanera naligiittorujussuuvoq. Tamarmik periarfissaqarput. Målmand akersuupput. Eqqissilaartariaqarput. Ulaputtupilussuupput. Ja. Tamarmik. Aa, tunniussarpoq. Aa, aajuna. Nattoralik. Nattoralik målertorivaat Jørgen Nathansen. Kakkaak. Tuneraat. Torrat. Torrallangaatsiarlugu isertippaa. Kusanaq. Ja. Ataatsimik isigalugu. Ja. Arsaq. Ja. Arriitsunnguamik ingerlappaat. Sukkavallaanngitsumik. Tunorpiaaninngaanniit tamarmik ikioqatigiit holditut. Ja, arsaapput. Ja, ja. Ikioqatigiilluarlutik. Ja. Indspark Nattoralimmut. Målmand siuaqqanerani måleriarpasikkaluarpoq. Tassa. Nallertuaannarpoq. Atii uanga suli eqqaamavallaannginnakkit. Ja. Vittus Maqi. Ja. 20. Ja. Nattoralik. Qassiimeriarlutik. Henning. Utersaarnerani aamma periarfissarsingajakkaluarpoq. Ja. Aatsaat. Suli. Sukkasuumik arsarneq. Naa. Ingerlanneqarpoq. Oj. Ai, Peter Kleist Møller, sisuuitigun arsaq angumerigaluarlugu kisianni arsaq anisiinnarlugu målip sinaatigut ATA-mut. Uku ukioqqortulaaraluarpoq. Ja. Tassami. 40. Angileraluarpoq. 41. Kisianni suli akiuuvoq. Ja, 41 missaani ukioqassooq. 40-liisooq. Arsalerillaqqissigama aamma qangali meeraanermini. Ja. Immaqa ATA taakku pitsaanerulaamik frisparkit isumaqatigiissuteqarfigisinnaagaluarpaa. Ja. Ungasikkami måleriaannarneri. Ila, qeqqa inorluguluunniit. Ila. Målmand piareeqqavoq. Nick Hermansen. Nattoralik eqqissilluni. Eqqissiteqqaartarpaa maanikkut. Ja, arsarneq. Uippakajaarnani. Time out, ATA. Ja. Minut arfineq-pingasut arfaq. ATA-rmiut qanormita oqaaseqassappat. Apa? Hej, tusaqaatisi. Qassingajaatsi. Oqaloqatigiittiitsaasi, tuleqatigiittiitsaasi. Isiginnaartut malissavalerniarisi Saaminngaanniit. En, to, tre. Paatsuattarpugut kiatsumiinnersi. Nipaappattaarutsuarpugut. Ai, anngilaq. Utimullu. Taatsussinaartarniarta. Systemit taakku suunusi. Alerniarti. Ai. Asuliinnatsuisutsanngilutsi taakku. Qeqqaniittikkaartitsaaq. Arsamik. Ai. Ai, ai. Kitsinganiitti. Piareeqqaliaatiatartatsinni uninngaannarpusi. Hej! Hej! Isumaqatigiissutit atorluarniarusuppaat. Isumaqatigiissutit maannakkut atorpallaarsimarpasinnginnamikkit. Taamaappoq. Attoralik saassussipiloorpoq. Siullermeernerani iluatsippallaannginnamik. Hermansen. ATA periarfissarsingajaqqattaarpoq aamma ATA. Aamma piallakkinni aamma iserteriaannaavai. Taamaappoq. Nattoralik taanna eqqumaffigilluartariaqarpaa kontrariataartarneq målmandip siumut tunniuteriataartarpaa. Ai. Ja. Nattoralik. Illuatungaani tunniuteriartut pissuseqarpoq måleriarpasigani. Aap. Kisima ajunngikkaluarpoq akeriaqarnermut. Saassussivoq Hans. Ui. Hans Gabrielsen. Kianoorsimasinnaagaluarpoq aamma misiginneqarsinnaalluarpoq. Taamaappoq. Nikki piareersimavoq. ATA ilummut. Nikki aamma inuusutsigilinnik aamma akisussaaffimmik tikisillaqqeqaaq. Taamaappoq. Nikki aatsaat Olsen. Aatsaat misililinngilaa. Ja. Futsali illup iluani unammersuarnermi. Siorna aamma Nuummi unammisaqattaarnerni aamma peqataavoq. Aap. Tassanilu aamma malinnaanitsinni arsarluaqattaarpoq. Ja. Aajuna. ATA periarfissarsingajaqqattaarpoq aamma maannamut. Ja. Sukkanerulaartumik siumukaqqinnerulaarsimasuunik immaqa iluatsissinnaasimagaluarpaa tassani. Ja. Aamma Nattoralik kigaallaqqagami maannakkut arsaanerat. Ja. Atuariminarseqqagamik. Qanoq iliorniarnera. Ja. Ilaa akeraasa takusinnaagamikku. Ja. Eqqissivallaaqarpasikkamik, siuaqqanertik immaqa. Aarimmi. Aana. Ai. Periarfissinittarpoq aamma. Ja, Kuluk Hermansen. Sukkasuumik siumukapallannermini. Taanna målmandip målip tungaanut miloriutaqattaarpaa ATA. Immaqa taanna iluatsinniarsarivaat. Taamaappoq. ATA periarfissarsiorpoq. Sinortaan Martin Nexø. ATA isimminnerlullu anisiinnarpaa Nattoralimmut, Nattoralip ilummut isimmitsissaaq. Målmand piareersimavoq. Aamma angeqigami. Ja. Pissikkaluarluniliinni. Siullermeernermini. ATA periarfissarsingajappaa. Nattoralik tamangajammik paarlaat. Ataaseq kisimmik. Ja. Aajunami! Målmand inissisimalluarpoq. Taamaappoq. Periataallaqqippoq aamma. Ai, ai. Arsaq tullartoorami. Tutigami. Nikeqqinneq sapilerami. Taamaalilluni Nattoralik ilummut isimmitsisussanngorpoq. Nattoralik. Aarimmi Jørgen Nathansen. Ai. Periarfissaqarluarluni. Arsaq siullermik attornera aamma pingaartaqigami, arsaq siullermik attornera taanna pingaartorujussuuvoq. Isigaat nikeriarnerat. Saamerli siulliulluni aallaarami taava talerpiani asuli attulaaginnartoorlugu arsaq anisikkamiuk. Mukumaasiit Nalunngereerpaa sumi ingerlasoq. Ja. Tassa. Immaqaana Robertsen siuaasali. Aavik. Alaavik. Atia aamma isertitseriartarpoq ulorianavissumik. Kisianni aamma målmand aamma piareersimavoq. Ja. Piallakkanik iserteriaannaavaat. Tamarmik chanceqaqattaarami. Aana. Aajuna. Tassalumi Alaavik. Naqqissaarlugu. Målmandi kiserngoruteruttorlugu. Ja. Nattorimmi periarfissinngivillugit ATA. Minut suli arfineq-pingasut. Nattoralik time out-ernissaminut piareersoq. Ai. ATA indspark. Team timeout, N45 Nattoralik Paamiut. Aa, suli. Ja, suli. Aatsaat, tiginik aatsaat maannakkut. Aana, suli. Aana, aatsaat, aana, aana, aana. Takkuppoq. Ja. Team timeout. Nattoralik. Team timeout. Nattoralik team timeout. Taamaalillutik suli 7-8 minut. Qimaqilaat tassa chancertarpasiisarneqaginnartin. Taava chancen tigeraavallaarpugut siumut tuneraannarisinnaavugut. Arsaq tutillugu siumoorpallaarparput chancemik. Tuneraatileraangat ingerlaannaq ammartarpoq, chance ingerlaannaq pilertarpoq. En, to, en, to. Allamornerpa tunera ajugaaffigisaqattaarlugu taava tuneraat tassannga aallartikkiarlugu. Akia inoqartuaannassaaq pingasoriarluni. Taamatuinnaq angriber. Aap tunuani taamaqatigisooratsigit. Kipa, tunuaniinnaveersaaq. Aamma Joel. Tunuaniinnaveersaaq. Ila. Eqqarsarta, hej. Chancerparput isaassapput qaammat. Hej, isaassapput. Ti, ti, rolig. Sumiisasua ilumoorsorivara, asii siumoorinera aamma arsamik, måliminngaanniit. Ja, tunniussinerigami. Taakku atorpallaaqunngilaa. Ja. Taava chancet isertinnissaat taakku 100 procentinik taasagaat, ja. Taamaappoq. Ja. Uku. Frispark qaangiuttereersoq. Tunuaninngaanniit aamma. Ja. Qallunaartaata ajakkamiuk. Frispark pingajussaa. Sisamassaa. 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 Måleriarsinnaavoq. Qanorluunniit. Måleriannguatsiaraluarpoq aamma uku. Ja. Assersuisoq forsvar. Eqquinnarlugu. Ja. Tamarmik periarfissagissaartorujussuullutik arsarput. Tamarmik målerluarsinnaasimagaluarlutik. Assersuisuissaarlutillu pigamik. Ja, ja. Alaavik. Misileraaq Peter Kleist Møller. Målit qulaatilaaginnarlugit. Atia siullermeerneq aamma taanna iluatsippallaanngikkaangamik. Tassa. Arsaq tigeriarnera taanna pingaartorujussuusarami. Ja. Kukkuluttornerlu amerlanerulaarnertartik. Nattoralik. Tassa taakku sungiusaasuat taasaa siumut asuli isimmitsinerit taakku amerlavallaaqunngikkaluarpaat. Aamma taamaaliilerpoq. Taakku isumaqatigiissut suli iluamik atinngilaat. Suli iluamik takuneri aamma, ja, iligisaat ukua Nikeeqattaarnermik. Aa. Tunisiussaminngaanniit aamma ungasikkamik. Naa. Susimanermut aana. Muku talersornermi. Ja. ATA. Aarit kontra. Kontra. Ilannguaq A. Jensen. Ai, aamma måli unilaarlugit. Periarfissarsip annertoorujussuarmik. Suli 1-0 Nattoralimmut. Johnny. Aa, naamik, attunngilaq. Attorpaamik ila. Aarit aajuna. Ja. Målmandip aamma assut. Ja. Ja. Frispark tallimassaaq suli 7 minutsit. Taava tullianinngaanniit tassa straffeqattaalertissaapput. Ja. Nattoralimmii. Ja. ATA-mi taanna eqqumaffigisariaqarpai mianersornerulertariaqarput målerfigiteqqikkusunngikkunik. Tassa. Pisariaqanngitsunik frisparkiliornissartik akissaqarfiginngilaa. Oo, iserteriaraluarpaa aamma ajoriinnavissuaq. Tuqqavikkalaarpaat. ATA! Ai. Periarfissarsigaluarpaa aamma. Ja. Målilli uniorujussuaannarluni. ATA saassussivoq. Misileraapput. Kulu Hermansenip arsaq attunngitsoolaarami assigiinngitsunik anivoq. Ja. Nummer 42. Anders Isaksen. Dommeri. Qanoq iliorniarnerput. Ja. Isiginnaartunut Paanunngooq aningaasanik nilliernasi. Taamaateqarani unamminernissinnaavoq. Imippalaartut tamatta timersassarteqatigiittut. Aarimmi, aajuna tunniutipallassinnaaruttoraa. Indspark. ATA-mut. Ja. Frisparkertitsiniveersaarput. Tualik, kasuumik saassussivoq. Ai. Illuatungaa isigisuuniuk. Illuatungaani isigisuuguni. Periarfissaqaraluarpoq illuatungaa. ATA-kkut assut målmandigipput. Ja. Uani takussavarput qanoq ilineraa. Kingusinaaramut una, ATA-minngaanneersoq. Ja, Martin Nexø har aajuna. Aap. Kigaallatsinnerani tikissavarput. Nattoralimmii pereeraa. Iluaa frisparki, frisparki isumaqarpunga. Straffeqattaalerput, frisparki tamarmi straffinngorput maannakkut Nattoralik. Tualik tassa målernissaminut periarfissaq. Ja. Straffileramik. Martin Nexø. Qanormaa nummeqarpa? Nummer 5. 5. Kuluk Hermansen. Ja. 6 minut 13 sekund. 1-0 Nattoralimmut. 2-0-ernissaminnut periarfissaqarluarpoq maannakkut. Kuluk Hermansen. Tassalu aamma isertillugu. 2-0. 6 minut. Første halvleg suli. 6 minutsit sinnerunneranni. Nattoralimminngaanneersoq Kuluk Hermansen Nattoralik siuartippaa 2-0-imik. Minut arfinillit ATA mianersorfissaa tassaavoq frisparkertitsinissaq. Ja, frispark. Ajakkami Nattoralimmiut nummer 2. Ja, Hans Gabrielsen. Ja. Taanna tallimassaaq aamma. Tullissaaninngaanniit aamma tassa ATA straffeltalertissaaq 6 minutsit. Ja. Pissanganaaluppoq. Ja. Pissanganaqaaq. Målmandiat. Sakkortoorujussuugami. Misiligaluarpammi aamma. Ja. Ajunngitsumik aallaraluarpoq. Nattoralimmiut arsartuisaat ila Kuluk Hermansen eqquinnarlugu. Ja. Aammalu sakkortunaarlugu tunniullugu. Ja. Arsaanimmat Nattoralik ilummut isimmitsissaaq. Nattoralik saasissuaq. Qassit målmand siuaqataavoq. Oj. Ai. Kakkaak. Arsaq tigummiinnarlugu kajallappoq. Ja. Torrallavikkaluarpaa. Målmand suli aana. Målmand. Aatsaat tassa. Akkajuk Mathiussen. Ajunngeqaaq. Ajunngitsorujussuuvoq. ATA, ja, målmandia. Assut målmandiulluarpoq. Ja. Aarit kukkuluttorniit tunniussaq. Tunniussaq, qanormita, ja, atorluarneqarsinnaava? Kuluk Hermansen ingerlaannaq iserteriaraluarpaa. Ilannguaq A. Jensen tunisassarsiorluni aamma sakkortunaalaarlugu arsaanisippaa. Minutsit tallimat sekundillu aqqaneq soraarnissamut. Frisparkilertit. Taakkuujumaarpoq imaat. Akeqqamini målimik chancemik tunisisoq. Ja. Mianersortorujussuarpasippoq maannakkut tamarmik holdit. Ja. Frisparkilernaveersaarlutik. ATA-miut massakkut tamarmik siuarput, målmand ilanngullugu. Ja, målmand måleriallattaarpoq aamma isimmitsillaqqikkami. Ja. Ippassaq unamminermi K-33 måleqattaartupilussuuvoq aamma. ATA målmandia. Oj, oj. Taava assersuilluartorujussuuvoq Hans Gabrielsen, ja, Nattoralimminngaanneersoq. ATA tassa målmandia inuusuttunnguuvoq aamma takuneqarsinnaavoq. 17-iinnarnik ukioqarpoq. Ila. Siulissagissaassuup taamaassaguni. Ja. Ajunngeqaaq. Inuusuttuarpassuupput. Indspark. Aa, ikeqqippoq. Arsaq tullartoorami Martin Nexø. Nattoralik periarfissarsivoq. Suli arsaq paarivaa. Målmandiat. Målmandiat. Målmandiat inissilluartarami. Tassani inissaminiippoq. Ja, inissilluaqqavoq. Ja. Akisussaaffimmi tikisilluaqataaqaaq. Malunnarpoq. Ja. Taavalu akeqqaninngaanniit aamma eqqorneqallattaaginnavittarpoq. Inissisimalluarami. Ja. Anisiinartoorlugu sakkortunaaramiuk. Hans Maqip. Muku attornaveersaavikkaa malunnarpoq. Nalunnginnami frisparkertitsigineq straffertissat. Ja. Tassuunaat mianersorput. Ja. Nattoralik piffissaqarluarpoq. 3 minut, 4 minut, 10 unnaarpoq. Aajuna. Aana. Alaavik. Henning Muku Rothaus Olsen. Iserteriaraluarpaa. Mileriisaat aamma amerlanerit inittaanoortarput. Målmandi ajoriinagassaanut. Aana. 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 Ala. Oj, taava aamma. Jørgen målmandi aamma inissilluartareerami. Jørgen Nathansen. Tolviminngaanneersoq isertitsingajappoq. Atia målmandia assut arsarluarami. Assut. Hjørnertissaagami. Aarit. Hjørnertussaasimavoq. Hjørnertissaagami. Målmand. Målmandimut. Målmandimut annaanikuugaa. Ja. Nattoralik. Ilummut treogtyve-aninngaanniit isimmitsivoq. Oj. Aanami. Ai, ala, ala, målmandiat. Assamminik. Nick Hermansen. Ja. Periataarnermini. Måleriaraluarpoq aana. Målmand siuaqqasut takusinnaagami iserteriaraluarpaa. Ja. Indspark ATA-mut. Muku. Misiligaluarpoq. Jørgen Nathansen, nummer 11, Nattoralimmi. Paamiut timersortarfia ulikkaaqaaq. Ja, inoqartorujussuuvoq. Angigaluarpoq aamma. Suli aamma inissaqarpoq. Ajunngeqaat. Illersuilluarpoq aamma nunaqqatiminnut. Ja. Aatsaannguaq. Hjørnemiitissaagami. Aana! Nattoralik. Henning Muku! Henning Muku. Isertiinnarpaa. Tamarmillu paarlaapput. Ja. Nattoralik. Nummer 20, Henning. Henning. Nattoralik. Sunaanerpoq. Tassa tamarmik arfinilinnik kukkussuteqarput. Ja. Straffertussanngorlutillu. Straffertussanngorput uanga paasinngitsoorigaanni susoqarnersoq. Kuluk Hermansen arlaannik. Ja. Kinami Nick Hermansen imaluunniit Josva Jørgensen. Nummer 4. Ataaseraarnissaminut periarfissarsipput. Josva Jørgensen. Atorluassanerlugu. Josva Jørgensen. ATA-minngaanneersoq straffemik isertitserialerpoq. Målmand. Målmand Nick Hermansen. Piareersimavoq. Nummer Nick Hermansen. Hermansen. Minutsit pingasut. Aap. Sinnerupput muminnissamut. Tassanilu. Frispark tamaat. Oj, aanami! Alaavik. Ala. ATR-miut iluatsitsinngajapput. Ila aamma ATR chanceqaqattaaqaaq. Assut. Chanceqartorujussuuvoq. Ja. Taava Hans Gabrielsen. Kulu Hermansen ingerlaannaq tunniusaa. Ja. Kulu aamma holdimi isumaqartorujussuugami. Taamaappoq. Aquppai. Tunuaniittarluni saavik qeqqanilu. Tunniussarnerit aamma ajunngittaqaat. Ja, ja, ja. Arsaanimmat målit tunuatigut Motorik ilummut teqeqquininngaanniit isimmitsissaaq Kulu Hermansen. Hans Gabrielsen. Hans Gabrielsen. ATR-miut arsaq pigaat. Arsaanimmat målmandip siumut miloriuppaa. Angajumminut tunniussigaluarpoq Kulu Hermansen arsarlu ATR-miut anisimmassuk Nattoralik ilummut isimmitsissaaq. Tassani isimmitsissaaq Ilannguaq A. Jensen. Aana! Henning, Nikki Olsen. Nikki. Aana. Taakku inuusuttuaqqammerluni. Aamma imminut ilisarisimalluarput. Tassa. Aappaat nalinngilaa aappaat sumiissasoq. Ai. Imminut Nikkilu, Ilannguaq nummer 4. Ilannguaq imminut qanoq suleqatigiillattaarnerit assut nuannerpoq. Ja. Naammagittaaleeraluarput. Målkasteqqullugu. Ja. Dommeri oqarpoq. Målmand suli piareersimavoq. Oj. Oj, målmandip massakkut avalaappaa arsaq tunniuttuulu. Aanam. Aanakkulu. Nick Hermansen. Målmand, ja. Nick Hermansen avalalluarnermigut ATR-mioq periarfissaarullugu asserpaa. Arsarlu anisillugu ATR-miunullu. Teqeqquani ilummut isimmitsissaaq. Iserteriaraluarpaa. Nummer 7. Nuka Amak Tanneq. Alaavik. Tuaviorpallaalaarami Kaali. Ja. Qasaartaat Karl Lorentzen. Annersimagami. Atia nummer 4. Josva Jørgensen. Ajornerinnginnami aana ingerlaqqippoq. Ja. Qujanartumik. Ja. Aamma sukataaqaat. Maannakkut. Ja. ATR-mi maannakkut nukersungaatsiarput. Ja. Første halvleg nukersornerungaatsiarput ATR-mi. Arsaq. Arsaq uninngasimannginnami. Arsaq ingerlasoq isimmikkamiuk. Ja. Taamaakkami Nattoralik massakkut ilummut isimmissavaa. Aarit. Ja, aamma. Uninngassaanera aamma, tassani aamma, takuteqqinneqarpoq. Aamma tassani takusinnaavarput ingerlalaalaarneq. Ja. Tassa imaappoq ulapipilunera immaqa piliaani. Ja, ja. Uff. 2 minut inorlugu kisianngortoq 3-0 Nattoralik siuaqqavoq. Ja. Tunnissaa iluatsinngitsoorlaarluni. Arsaanimmat ATA ilummut. Siumut isimmik. Unamminerit tamarmik taakkununnga pingaaruteqartorujussuupput, inissinniunnermi. Ja. Semifinalini angutissaginik. Ja. Aamma sukataarput tamarmik. Taamaappoq. Målmand saassussaqataavoq, overtal. Forsvar tunuartiinnarlutik inissipput. Nakkutigilluinnarlugit inissisimalluarlutik. Periarfissarsiorujoorput ATR-miut misiliilerput arsarlu attorneqarsimammat. Teqeqquaniit ilummut ATR-miut isimmitsissapput. Forsvar inissisimalluarpoq. Aamma tunuarterluinnarlutik, nakkutigilluinnarlugit forsvar inissisimapput. Aavit aajuna qanormigooq målmandiat. Oj. Kaali måleriaannarsimasinnaagaluarpoq. Piareersarpasikkami. Ja. Taamaakkami kingusinaarpoq. Ja. Karl Lorentzen. Aana Nexø, aamma målmand piareersimavoq suli. Ja. Isigivaa. Ja. Arsaq sumunngartoq. Nick Hermansen. 28 sekundit. Sakkikikkami. Ja. Nexø, Martin Nexø. Soorlumi Nattorali eqqissisimaarnerulersoq. Ja. Muminnissamut. Aamma Aalborgisertaat isersimapput. Aalborgiserqasaat. Nummer 92. Imaka singertaat iserteriaraluarpaa. 6 sekundit. Qanormita. Ai, sillimanngitsuulaarnermi. Mukup niaqormillu. Ja. Tunniukkalaarpaa. Taamaalillutik mumipput. Ja. Muminnermi tassani Nattoralik pingasoriaqqalluni siuaqqavoq. Suli ATR-miut isertitsinngitsut. Anden halvleg aallartileriarpat. Uteqqissuugut. Uteqqissuugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Kim, højt tempo, masser af chancer. Prøv lige at guide os igen. Tassa unammineq takorluukkatsitut ippoq. Takorluukkatsitut aamma ATA sakkortuumik aamma periarfissat atorluarniartussaammakkit, uagut aamma arsarnerput ullumikkut nammineq uatsinnut arsarnitsinnut tulluarsarparput, arsartariaaserput tiguniarsaralugu. Hvad skal du ændre på? Mål. Du vil score masser af mål. Vi har masser af chancer, så vi kan have mål. Det er det eneste, vi mangler lige nu. Og så passe lidt mere på bagbord, fordi de har de der høje bolde. Tak, vi ses senere. Ja, vi skal lige komme igennem nogle ting her. Det her, det er meget organiseret angrebsspil fra Nanortalik. Spiller på nummer 20 eller nummer 7. Det skiftes hele tiden, og nogle gange kommer nummer 2 og afløser. Det har meget klar plan i deres angreb, når den kommer herover. Og så er der masser af bevægelser på. Her forsøger det at komme. Så går han ud. Så forsøger han at finde ham her. Og så skal han komme bag til bagerste stolpe og score. Men det lykkes ikke rigtigt nogle gange, men det kommer til mange, mange chancer. Men vi siger også, hvor vigtigt det egentlig er at have en målmand, der kan alt. Vi ser to vanvittigt fantastiske målmænd. Når spilleren kommer med bolden, han går ufattelig hurtigt ud og lukker ned, så det er meget, meget svært for dem at lave en pasning eller skyde på mål. Det er vanvittigt dygtige målmænd, som mange skal lige holde øje med i fremtiden også. Og det gælder Tasiilaqs målmand. Jeg synes, han gør det fantastisk godt. Han kan alt nærmest. Han kan med sine fødder, han kan med sine hænder. Når det ikke fungerer for dem, så når han spiller bolden ud, så går han direkte op og forsøger at hjælpe sit hold, så han er hele tiden spilbar. Så skubber han dem sådan her, og han kommer herhen. Han kan skyde, han kan spille, og han kan stå på mål. Det er fantastisk. Og det håber vi, vi ser flere af vores spillere, eller i hvert fald klubberne, forsøger at træne deres målmænd til at være lidt mere alsidige, ikke bare stå på mål, men også at de kan med fødderne, fordi det giver altså nogle helt andre muligheder, i stedet for at man skal skifte hele tiden mand ind, mand ud. Og her ser vi, hvordan de sparer på spillerne, fordi målmanden går med ud. Og så skal vi lige komme ind på nogle af de der regler, som folk hele tiden spørger efter. Det er, når dommeren kommer med signal med sin håndflade, sådan han viser til et af holdene med fem fingre. Det betyder altså, at de skal passe på. Nu har I fem frispark, og han viser også til de andre, hey, nu skal I se, de andre har altså fem frispark. Og der kan så taktisk set, så kan holdene vælge at drible, og så se, om de kan få et billigt frispark, så har de altså det der 10 meters straffe. Og så ser vi også nogen med det der akkumuleret frispark, hvor de får fordel. Og det er ikke det samme signal, men han viser, at de har givet fordel, men at de skal også give frispark. Tak.